Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa okugamba ebi yakozesa omukutu gwe gwa Twitter nagira ngu gavumenti eyehiireyo okuronda kandi ekakwatisa ogwo weena amateeka ari enyima y'okureeba ngu yaateganisa obusingye bw'eihanga Uganda. Purezidenti Yoweri Museveni nagira ngu aba nikirungi bariyo nibongyera kweyoreka Kandi nayongyera kushaasha n'abo abafeereirwe n'abo abariyo nibatunga obujanjabi ahabw'obuhuta bwa bomu ibiri ezibarukire eizooba rya nyomwebazyo omu rurembo Kampala. CPS Mansoor Usman niwe ayebaruriireho bomu. Kandi na Ofiisa IGG Abdallah Wanjusi niwe ayebaruriireho bomu. Aba boona baine akakwate na ADF kandi ni bamwe aha baabaire nibenda kutwara amagara ga Gen Katumba Wamala omu kwezi kwa Mukaaga. Purezidenti naagira ngu kwiha aba benda kutwara amagara ga Gen Katumba Wamala hariho ebyakozirwe, abantu mushanju baitsirwe obu barikugyezaho kwanga okukwatwa. 81 bari enyima y'emitehimbwa, abashatu nibo bebarwireho bomu eizooba rya nyomwebazyo obu bazeegwire. Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni nashaba abanya-Uganda kwongyera kuza bujwara maisho, bongyere kwetegyereza n'okukyaka abantu abarikukira kutaaha omu Bus Park, Hotel, amaramizo omuri amakanisa n'ebindi nangwa n'obutare. Abarinzi b'obusingye naagira ngu nabo kwongyera kwongyera kuheereza abanya-Uganda ebi baine kukora na munonga kyeka omu kukyaka abantu batarimu na bamwe nk'omuringo gumwe gw'okwongyera amaani omu bikwatiraine n'eby'okwerinda. Museveni ahindura arikugira ngu empunu erikubiihabiiha na munonga abaijukuru abamwe bakahika aha kweyeta ba Sheyi nka Nsubuga nibo bashemereire kuba nibarugayo bakeebariraho bomu bakaba nk'eky'okureeberaho omu mwanya gw'okubiihabiiha eminyeeto. Na munonga na munonga okucondooza nikworeka ngu omu rweza. Bomu za nyomwebazyo zisaasire.